الهجرة, аьлла шайх Нуруддина, кхалхар. Дехьа кхалхар, цхьана меттера вукху метте кхалхар бохург ду-кх иза. Ша оцу Мединатера болчу бусулба нахаца, оцу ансарашца ша и барт бинчул тӀаьхьа, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь хилла болчу бусулба нахе Мединате дехьа кхалха аьлла, амар дина цо. Цига дӀагӀо аьлла цо цаьрга. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه بالهجرة إلى المدينة. ومكث إلى آخرهم ينتظر حتى أذن له بالهجرة. Уьш берриге дӀа а бахийтина, ша тӀаьххьара бух сецна иза, тӀаьххьара хир волуш. Ша Делера шена пурба даллалц дӀаваха. Маккара Мединате дӀаваха Делера шена пурба даллалца ша тӀаьхьа сецна иза. فأحكم لها الترتيب والخطة. Шена и пурба деачи, ша Дала дӀавахийтуш вуй шена хиъчи, хӀижрат шега дойтуш дуй шена хиъчи, цо дикка бан ма-безза кечам бина цунна. Ша дӀавахарна. Кечам бина цо, ларвалар бахьанаш лелийна цо. Дикка лело ма-дезза. Кечам хӀунда беш хилла цо, ларвалар бахьанаш хӀунда деш хилла цо, девзар ду вайна кхидӀа вай доьшур долчуьнца, Дала мукъалахь. واتخذ الأسباب الممكنة والحيطة. И ларвалар бахьанаш шега далуш долу бахьанаш лелийна-кх цо, ша цига дӀакхачийтарна я ша могуш-маьрша цига дӀакхачийтар. И хӀижрат дарна, хӀунда аьлча цо дийриг жима хӀума ца хилла, и жима хӀума ца хилар девзар ду вайна кхидӀа Дала мукъалахь. И хӀижрат дар чӀогӀа доккха хӀума хилла иза, бусулба исторехь чӀогӀа доккха хӀума хилла иза. Пайхамарна шена а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу асхьабашна а чӀогӀа доккха хӀума а хилла иза. Оццул хало лайна болу, байа а бойуш тӀехь хало лайна болу 13 шарахь и лайначул тӀаьхьа, оха шу лар а дийр ду, оха шуна гӀо а дийр ду аьлла, барт бина болчу бусулба нахана тӀе дӀабоьлхуш хилла уьш. Халонгара аттонга бовлуш хилла уьш. И хиларал совнаха шайн юкъаралла, шайн пачхьалкхе, шайн тоба, шайн мохк, шаьш санна болчарна тӀебоьлхуш хилла уьш, и кхуллуш хилла цара. وخرج هو وصاحبه أبو بكر الصديق رضي الله عنه إلى غار ثور يختبئان فيه. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и бахьанаш лелийна хилар. И бахьанаш лелийна цо хилар, ларвалар бахьанаш массо а лелийна цо хилар, дикка цо оцу балхана кечам бина хилар. И хиларал совнаха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахаре вай дерригенга а вай хьовсичи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даим къахьегна ву. Даим къахьегна ву иза. Бахьанаш даим лелийна цо. Ӏамал яр, болх бар даим хилла ду цуьнан. Пайхамаралла шега далле хьалха жа дажош хилла а ву иза, нехан йохкар-эцар лелош хилла а ву иза, болх бина ву иза. Пайхамаралла деллачул тӀаьхьа нахана хьалха и бусулба дин дӀа, нахана хьалха дӀа а хӀуьттуш, и бусулба дин нахе дӀа а кхайкхош, цара лелош хилла, цара шена дуьхьа еш хилла йолу дуьхьало, хало и шайга ла а ловш, даима къахьегна а ву иза, Ӏамал йина а ву иза, болх бина а ву иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Бахьанаш лелийна ву иза даима. Цул тӀаьхьа йолчу хенахь даим бахьанаш лелийна а ву иза, Ӏамал йина а ву иза, къахьегна а ву иза. Цул тӀаьхьа йолчу хенахь даим и хӀижрат динчул тӀаьхьа. Кхузахь ша и хӀижрат дан шена лиъчи, Дала шена и пурба делчи, ша цига гӀур вуй хиъчи, цо боккха кечам бина цунна, план хӀоттийна цо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хӀижратан. Ларвалара бахьанаш лелийна цо, ша долу лело мел мегар долу бахьанаш лелийна цо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо гойтуш дерг хӀун ду вайна, хӀун пайда бу вайна цунах, вай сиха иштта аьлчи, бусулба стага ас Далла тӀе болх биллина бохуш хӀумма а ца деш Ӏар гӀалат хилар ду иза. Бахьанаш лелор Ӏаддита мегаш ца хилар ду иза. Бахьанаш лелор, цхьа хӀума дан дезар, болх бан безар, къахьега дезар бохуш долу хӀума Ӏаддита мегаш делахьара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар ша дерриге а оцу бахьанех хӀоттаделла а, балхах хӀоттаделла а, къахьегарх хӀоттаделла а хир дацара. Ша дерриге а. وخرج هو وصاحبه أبو بكر الصديق رضي الله عنه إلى غار ثور يختبئان فيه حتى يتوقف بعث العداة. И бахьанаш шаьшшимма лелийначул тӀаьхьа, и ларвалар бахьанаш шаьшшимма лелийначул тӀаьхьа, план дика хӀоттийначул тӀаьхьа, дика кечам бинчул тӀаьхьа, пайхамар а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца цхьаьна цуьнан накъост хилла волу Абу Бакар, Дела реза хуьлда цунна, и шиъ цхьаьний ара а ваьлла, Маккара ара а ваьлла, и ГӀар Савр, Савр цӀе йолуш йолу и хьех ю иза. Оцу хьеха тӀе кхаччалц дӀавахана и шиъ, оцу хьеха чохь тӀаккха оцу чу а ваьлла, цу чохь собар дина цаьршимма, хӀара шиъ а лаха тӀаьхьаваьхна болу нах буй, оцу керста наха, Делаца накъост веш болчу наха, хӀара шиъ лаха а лехна, схьа а карийна, схьа а лаьцна, хӀара шиъ вейта тӀаьхьабаьхна болу нах дӀаберззалц, юхаберззалц, уьш совццалц, оцу хьеха чу а велла, цу хьеха чохь собар деш цхьа хан яьккхина цаьршимма. وراحت قريش تفتش. Бусалба нах дӀабаханий а хиъна, дӀабоьлхуш буй а хиъна, уьш ца бахийта гӀерташ, массо а кепара новкъарлонаш лелош хилла къурайшийн тайпанах болу, и Делаца накъост веш болу нах. Ткъа Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавоьдуш вуй, и дӀаваханий, и араваьллий шайна хиъчи, и аравалале, ша араволуш вуй царна ца хаийта. Бахьанаш лелийна цо, хӀинца и ду вай дуьйцуш дерг иза. Ша аравалале, ша воьдуш вуй царна ца хаийтуш, къайлаха. Ша шадолу и ларвалар бахьанаш массо а уьш лела а дина, иштта араваьлла хилла иза. ТӀаьххьара хӀара Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакар а, хӀара шиъ а гена ваьлчи, гӀехь Маккан гена ваьлчи, царна хиъна иза, цара тӀаккха адамаш арадаьхна, тӀаьхьадаьхна цара, мичахь ву лохуш и шиъ. ХӀунда деш хилла цара иза? وأرسلت في القبائل بجائزة. ХӀара шиъ вен гӀерташ хилла уьш. Хьа а лаьцна, хӀара шиъ вен гӀерташ хилла, уьш лохуш адамаш ара а даьхна цара, тӀаккха гонахьа, Макке гонахьа Ӏаш долчу тайпанашка хаам бахьийтина цара: 100 من الإبل في كل واحد يقتل أو يؤسر منهما. Оцу шиннах, Мухьаммад пайхамарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакарх шиннах цхьаъ хьалоций, я вей, оцу хӀораннах, цу шиннах хӀораннах а 100 эмкал лур ю шаьш аьлла. Хаам бахьийтина цара оцу Макке гонахь Ӏаш долчу тайпанашка. ХӀуъа дина уьш Мединате дӀа ца кхачийта лууш хилла царна. ХӀуъа дина уьш цига ца бахийта лууш хилла царна. И шиъ схьалаьцначунна, и шиъ йийсаре винчунна, цу шиннах цхьаъ, я и шиъ вийначунна хӀораннах а цхьацца 100 эмкал лур ю шаьш аьлла царна. Эмкал цу хенахь церан уггар деза даьхни хилла. Эмкалал еза хӀума церан хила а ца хилла, цхьа а хӀума. 100 эмкал чӀогӀа дукха даьхни хилла иза. Иштта и подарок кхайкхийна-кх цара и шиъ схьалаьцначунна я вийначунна аьлла. ووصل الطلب غار ثور. Цара тӀаьхьабаьхна хилла болу и нах, хӀара шиъ лаца гӀерташ, цара тӀаьхьабаьхна хилла болу и нах, хӀара шиъ чохь дӀалечкъина волчу оцу хьеха кхаьчна, оцу хьеха тӀекхаьчна уьш тӀаккха. لكن الله تعالى صرف أبصارهم عنهما. Делахь а лекха волчу АллахӀа церан бӀаьрса дӀадерзийна цаьршиннах. Ца гайтина Дала царна хӀара шиъ. Оцу хьехана тӀе а кхаьчна уьш, цу хьехана гонахьа лела а лелла уьш, Ӏен а Ӏийна уьш, лоьхуш делла уьш, делахь Дала ца гайтина царна хӀара шиъ цу чохь дӀалечкъина волу. وسجل إعجاز ذلك فقال. АллахӀа ша дина долу и хӀума царна ган дезаш долу иза. Царна ша иза ца гайтар, хила дезаш долу хӀума, вай вуьшта диллича, вуьшта вай дахаре диллича, хила дезаш долу хӀума ца хилуьйтуш Дала ша иштта и дитарра Къуръан тӀехь билгалдина, вахьа а диллина иза Дала, цу хьокъехь лаьцна аьлла АллахӀа: ثاني اثنين إذ هما في الغار. Шиъ ву хьеха чохь, цу шиннах цхьаъ ву, олуш шен накъосте: إذ يقول لصاحبه لا تحزن, сингаттаме ма хила хьо, са ма гатде ахь, إن الله معنا, бакъдолуш АллахӀ вайшинца ву хьуна. ТӀехӀиттина Ӏаш хӀорш вен кечбелла лохуш болу нах бу хӀокхарна, го баьккхина хьийзаш. Халчу хӀоьттина Ӏаш Абу Бакар ву, хӀун хир ду ца хууш, хӀинца-хӀинца гучувелли-кх шаьш шиъ бохуш. Вуьшта долчу дахарехь ца гича ца волуш вара и шиъ, хӀунда аьлча мер кӀелахь йолу дела и хьех. Ткъа Дала церан бӀаьрса хӀокхаьршиннах дӀа а дерзийна, царний хӀокхарний юккъе пардо а хӀоттийна, и гезга ву, гезга маша тасарца. Оцу чохь цхьа а хир вац аьлла. Иштта Дала дӀаберзийна-кх уьш хӀокхаьршиннах. Иштта Халчу хӀоьттина Ӏаш Абу-Бакар волуша, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кӀоргера долчу, кхин ца хиллал чӀогӀа кӀоргера долчу, доккха долчу тешарца, ийманца аьлла Абу-Бакаре: «لا تحزن». Сингаттаме ма хила хьо, бакъдолуша АллахӀ вайшинца ву хьуна аьлла. АллахӀ шеца хилчи, АллахӀ шена гӀо деш хилчи, шаьш-м лело деза бахьанаш лелайначул тӀаьхьа, массо а лело деза бахьана шаьш-м лелайначул тӀаьхьа, оцу хьехачо хӀара шиъ дӀалачкъар лело дезачу бахьанех бахьана ду иза. Хьехачо хӀара шиъ дӀалачкъар. И массо а шаьшшинна далург хӀокхаьршимма динчул тӀаьхьа Делера гӀо а хилла цаьршинна тӀаккха. И бахьанаш лелоле хьалха ца аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга иза. Дела вайшинца ву, Дала вайшиъ ларвийр ву аьлла. Ӏамош ду цо, Абу-Бакар Ӏамош ву цо, шен уммат Ӏамош ду цо, Къуръан тӀехь хӀоттош долу иза, дуьйцуш долу иза, цуьнан умматан дерригенна а девзар долуш ду иза. И дерриге бахьанаш лелайначул тӀаьхьа, оцу хьехачо дӀа а лечкъинчул тӀаьхьа, Дела вайшинца ву хьуна, Дала вайшинна гӀо дийр ду хьуна, сингаттаме ма хила хьо аьлла цо. Дала гӀо дан а дина цаьршинна. Цо а гойту вайна, адамо Дала шена тӀедехкина долу бахьанаш лело дезаш хилар, и бахьанаш лелочу хенахьа болх АллахӀ кара дӀабала безаш хилар, тӀетовжар АллахӀана хила дезаш хилар. وفي الطريق إلى المدينة لحقهم سراقة بن مالك. Иштта Дала оцу хьехачохь лечкъина Ӏаш волу хӀара шиъ, церан и бӀаьрса, царна хӀара шиъ гайта а ца гойтуш, церан бӀаьрса дӀа а дерзийна, уьш юхабахана, хӀара шиъ кара а ца вина. ТӀаккха хӀара шиъ цу чуьра ара а ваьлла, уьш дӀабаханчул тӀаьхьа Мединате дӀавоьдуш волуша, хӀара шиъ лохуш араваьлла, тӀаьхьаваьлла лелаш хилла волу Суракъа дуьхьал кхетта цаьршинна тӀаккха. Гина-кх цаьршинна иза схьавогӀуш, тӀаьхьаваьлла вогӀуш, шен говрахь, шена тӀехууш йолчу говрахь велахь, Ӏемкалахь велахь, говрахь хилла иза. فابتهل النبي صلى الله عليه وسلم واقترب منهم. СхьавогӀуш хилла и, дуьхьал кхетта, хӀокхаьршинна герга а кхаьчна иза, тӀекхаьчна ваьлла-кх иза цаьршинна. Говрахь волуш, тур долуш, хӀара шиъ вен кечвелла а волуш. فابتهل النبي صلى الله عليه وسلم إلى الله. АллахӀа тӀаккха, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀе хьаставелла доӀа дина тӀаккха. Деле дехна цо тӀаккха. Кхин дан хӀума дац цунна, и ца дича. Деле деха дезаш ву иза тӀаккха цигахь. АллахӀана хьаста а велла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина: فغاصت قوائم فرس سراقة في الأرض. И Суракъа шена тӀаьхьа хиъна вогӀуш волу говран ши ког тӀаккха лаьтта буха, лаьттах чу бахана. Лаьттах бахана и вогӀуш волчу говран ши ког. Я когаш. ومنعه الله عنهم. Дала вухатоьхна иза цаьршиннах тӀаккха. Оцу Мухьаммад пайхамарнай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакарнай тӀе ца кхачуьйтуш, царна тӀе ца кхиуьйтуш, и говран когаш лаьттах дахийтина, и говр лаьттах кхетийтина, и вахьа а йожийтина, царна тӀе ца кхачуьйтуш, и шиъ ларвина АллахӀа оцу Суракъатах. И хилла долу хӀума иштта гича, шена хилларг иштта гича, и Суракъа кхеравелла тӀаккха. Кхера а велла, فطلب الأمان, цо шена ша могуш-маьрша витар дехна цо. Оцу Суракъатас. Шена аша хӀумма а ма дахьара аьлла цо. ХӀунда аьлча Делан ницкъ буй гуш ду цунна. Иштта хӀума шена хила йиш йоций гуш ма ду цунна. Адам керахь хӀума доций гуш ду цунна иза хилларг. ХӀара шиъ вен тӀаьхьаваьлла веана хилла волу иза. فطلب الأمان وعاهدهما أن يؤمنهما. Цо тӀаккха ваӀда дина, чӀагӀо а йина, ша цаьршинна тешам лур ма бу аьлла. Ша цаьршинна тешнабехк бийр бац, ша цаьршинна ямартло йийр яц аьлла, Суракъата ша чӀагӀо йина хӀокхаьршинна. ХӀокхаьршингара шена а тешам бехна цо. Тешам бехна бохург хӀун ду вай ала гӀерташ верг? Тешнабехк бийр бац бохург ду иза. ДӀавуьйцур вац, я вуьйр вац, я ямартло йийр яц, цхьа а зе дийр дац бохург ду иза. Тешам бехар. Ахь тешам белла аьлчи, цхьа а зе дийр дац боху маьӀна ду цуьнан. Цхьа а зе дийр дац аьлла, тӀелаьцна дош делла боху маьӀна ду цуьнан. فدعا له النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Суракъатана доӀа дина. Диканца доӀа дина пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна. وبشره أن سيلبس سوار كسرى ملك الدنيا. Дуьненан паччахь хилла волу, цу заманахь хилла волу, дуьненан паччахь хилла волу Кисра цӀе йолуш волчу паччахьан хӀоз бухур бу ахь тӀе аьлла цо цуьнга. Кхаъ баьккхина цо цуьнга. И паччахь вохор ву, оцу паччахьан йолчу хазнаш чуьра цо шена тӀебухуш болу уггар беза болчу хӀоьзнех и беза хӀоз бухур бу ахь. И хьан дола бер бу, хьан хир бу хьуна иза аьлла, кхаъ баьккхина цо цуьнга. Оцу Суракъате, цхьана хенахь хир ду хьуна иза, аьлла дерг ду иза, бусулба дин чӀагӀделлачул тӀаьхьа, бусулба дин тоделлачул тӀаьхьа. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цуьнга ала ма-аллара хила а хилла цунна иза. Хенехь хилла, юха тӀаьхьа хилла иза. И хӀоз оцу Суракъатана кхаьчча, бусулба наха и Кисра, и паччахь вохийначул тӀаьхьа. И Суракъас лела а бина и хӀоз. Цуьнан дола а баьлла-кх иза, и хӀоз. فرجع سراقة يرد من يلقاه. ТӀаккха и Суракъа юхаверзина, иштта и хӀума хиллачул тӀаьхьа, шена дуьхьал кхеттарг вуха а верзавеш. Шена дуьхьал кхеттарг цу новкъа, хӀара шиъ дӀавоьдуш болчу новкъа тӀаьхьа вогӀуш верг вуй, хӀара шиъ лохуш тӀаьхьа вогӀуш верг, иза вуха а верзош. ويقول: قد كفيتم ما هاهنا. ХӀокху агӀор долчунах ша тоам бина шуна, хӀокху агӀор цхьа а вац, ша цига хьаьжна, цигахь хӀинца цхьа а ван вац олуш, цу агӀор хьавогӀуш волчуьнга юхавахана иза Макка. Ша цаьршинца барт ма-барра, хӀара шиъ лохуш тӀаьхьаваьлла вогӀуш верг вухатухуш хилла цо, вухаверзош хилла цо, цаьршинна тӀаьхьа ца кхиийта. ХӀара шиъ гӀаш хилла, вуьйш говрахь хилча, сихо тӀекхуьур ма бу уьш царна. وقدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة. Иштта и ши хало тӀе а хӀуттуш, иштта и ши бахьана а нислуш новкъахь, и ши хӀума а нислуш новкъахь, хьеха чохь и шиъ Дала ларваррай, оцу Суракъатах Дала и шиъ ларваррай, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаккха доӀа даррай, и цо бусулба дин тӀе а лаьцна, иза бусулба дине а вогӀуш, и хӀоз, оцу паччахь хӀоз цо бухур хиларца цо цуьнга кхаъ боккхуш, тӀаккха цо и шиъ иштта лар а веш. Иштта и ши хӀума а нислуш новкъахь Абу Бакаррай, пайхамаррай, Ӏалайхиссалату вассалам, и шиъ Мединате схьакхаьчча. فاستقبله الأنصار بأهازيج الأفراح وأناشيد السرور. ТӀаккха оцу Мединатехь хилла болчу ансараша, бусулба наха, и шиъ тӀелаьцна, цаьршинна дуьхьал а бахана, и шиъ тӀелаьцна цара самукъане долчу иллешцай, олуш йолчу байташцай. Хазахетийтуш, хазахеташ олуш йолу, хаза дешнаш долуш йолчу байташцай, самукъане долчу иллешцай тӀелаьцна цара хӀара пайхамаррай, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакаррай. وأضاءت بأنواره أرجاؤها. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нуьреца сирла яьлла ерриге Мединат йистош, Мединат арайинаш, ерриге Мединат пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нуьреца сирла яьлла хилла. Цуьнан нур баккъал долу нур ду хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юьхь тӀера гӀоттуш, баккъалла а нур долуш тӀаьхьа гӀоттуш. Вуьшта долу нур хилла цуьнан, дикаллин нур, хазаллин нур, бусулба динан нур, Дела цхьаъ варан нур, и динца доьзна долу, АллахӀа цунна гонах хӀоттийна долу нур хилла цуьнан. وخلد التاريخ نشيد استقبالها. Исторехь тӀаккха даим юьйцуш йолуш яздина хӀоттийна и нашид, илли эр ду-кх вай, и цунна дуьхьал бахана болчу оцу Мединатера асхьабаша, ансараша цаьршинна аьлла йолу, я пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла йолу и байташ ю уьш: طلع البدر علينا. Гучубаьлла тӀебеа-кх вайна сирла болу бутт, бохург ду цуьнан маьӀна. من ثنيات الوداع, хӀара саниятул вадаӀ олуш йолчу меттера, хӀара Ӏодика еш йолчу меттехула хьан тӀебеана, гучубаьлла тӀебеа-кх вайна сирла болу бутт. وجب الشكر علينا, баркалла алар тӀедоьжна важиб хили-кх вайна, ما دعا لله داع, АллахӀе кхойкхуш верг кхойкхуш мел ву. Даима а баркалла баха дезаш ду-кх вай, хӀара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай долчу варца. Вайна тӀе пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, варца. أيها المبعوث فينا, хӀай тхуна юкъахь АллахӀа гӀаттийна верг, тхуна ваийтина верг, جئت بالأمر المطاع, шена муьтӀахь хуьлуш долу хӀума дахьаш веана ву-кх хьо тхуна юкъе, хьайн дин дахьаш, Делан дин дахьаш веана ву-кх хьо тхуна юкъе аьлла. Иштта оцу байташца цара иза къобалвеш, тӀе а лаьцна, цунна дуьхьал бахана Мединатехь сацар нисделла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам.